Николай Тремасов. Сыргась тувось базаров. Пурнась тувось базаров, мезеньгак рамамо, лиятнень лангс варштамо, ды эсь прянзо невтеме. Шлинзе, пурнынзе кеменнест левксэнзэ. Весе оршасть мазый, вадря оршамопельть ды сыргасть. Базаров кись кувакаль. Чарькодеви, кода шожда тувонтень левкс марто вирень пачк ютамс. Тесэ эрицятнестэ ламонь превсэ неемс эйдензэ ярсамо вакансо. Моли тувось мазый парго марто, мельганзо пецек-пецек левксэнзэ. Каршонзо ривезь. Пондакш пулонть сельгензэяк тут чудезь тусть. Мазый пурцостнэ неизь, кевксь. Кой-истя сыргить тувиня-авине, наряжазь теезь. Базаров, ривезьке, базаров, мерсь тусь, ды эзь лоткаяк. Ривезесь таго. Моньгак мартот саемак. Саевлитинь, мерсь тувось. Ансяк тон покш латконть трокс а ютават. Те кода истя? абунгадсь ривезесь. Тон кемень левксэть марто ютават, мон ськамон а ютаван. Сыргась тувонть марто. Молить седе тов, авака тувось икеле эскели, мельганзо пурцуснэ сехте мельцекс ривезесь. Каршозост верьгиз. Неинзе пшти-пеезь тулевкстнэнь, пеке киськезэяк кармась кинетеме. Арси, вана вейкешка кавтошка пеялов. Ривезькесь а стяко пулопезэст поводевсь, кевкстсь. Ков истя шабрацек-малацек сыргиде, мазыйдеяк мазыйтядо. Базаров верьгизнэ базаров, мерсь тувось, ды таго эзь лоткаяк. Моньгак мартонк саимизь! энялгадсь верьгизэсь. Саевлидизь, корты тувось, ды тон покш латконть трокс а ютават. Верьгизэсь пейдезевсь. Тон знярушка полозот марто ютават, ривезесь ютави, а мон а ютаван. Верьгизэськак сыргась мартост. Молить седе тов, каршозост овто. Кевксть, васов пурныде сыргиде, малавикс тоят. Базаров, овто, базаров, мерсь тувось, ды ютась ваксканзо. Ки базаров, арсесь овтось, ки базаров молицятнень мельга капши. Парт, пурцуснэ, парт. Кевксь. Марят, тувиня-вине, моньгак мартот саемак. Моненьгак эряви базаров. Саевлитинь овтыне, ансяк покш латконть трокс а ютават. Овтось раказевсь. Ого-го! Тонь пурцузот ютавить, ривезесь ды верьгизэсь ютавить. Мон вирень азорось а ютаван. Ого-го! Овтоськак сыргась мартост. Молить час, молить омбоце. Пачкодсть покш латконть чирес. Тувось корты: Меринь теть ривеське а ютават латконть трокс. Видеяк а ютават. Ки а ютави? Прянь шназь мерсь ривеськесь. Ды тёк кирнявтсь видьстэ латконтень. Тувось верьгизэнтень пшкадсь. Тонгак шержей стякошка ёмавтыть, а ютави теть латкось. Мон аволь истят латкот кнекшнинь, судонь кепедезь мерсь верьгизэсь ды кирнявтсь латко потмаксонтень. Тувось овтонтень. Паряк тонеть кичкере пильге латкось печтяви? Эно кода? Печтяви, мерсь овтось. Чийсь, чийсь. Ды кода кирнявты, видьстэ верьгизэнть лангс прась. Эль эзизе мерька. Аштить латконть потмакссо, ривезесь, верьгизэсь ды овтось. Пижнить тувонтень. Ней тон ютак пурцузот марто латконть трокс. Тувось пейдезевсь. Мон превстэ эзинь лисе, ваксозон кирдявтовсь. Ды базароськак тон лия ёно. Ёвтызе тень тувось, ды тусь левксэнзэ марто седе тов. Атят-бабат рамасть сея. Минек шабрась, Филянь Назар, одсто ульнесь козя азор. Кирдиль реветь, скалт, ды вазт. Вейксэньгеменьшка саразт, атясь ой ды ловсо вечкиль. Бульчом секс истямо эчкель, кеме, чуморксов, прок тумо. Мендявсь ней, сыречись чумо. Эрьва тевесь тензэ стака. Сырги паксяв, кись кувака, моли састо, куси, козы, сисемкс чалги, колмоксть озы. Пондонь сталмсо теевсь прязо, ношкавсь атянть пелюмазо. Тикшень ледемс арась виесь, Ловцо петнявкстнэ а неят. Атянь кельстэ ливтясь валось. Алкукс, паро ульнесь скалось. Кавто ведрат максыль ловцо. Оенть пондо эрьва ковсто. Эртявсть ловсовтомо кизэ. Мейле мерсь атянтень низэ. Ловцовтомо мезе теят? Азе Назар рамак сеят. Кавто сеят, сея баран. Назар мерь, молян, раман. Сеясь сави аволь ламо, нетнень трясынь. Трясыть, нама. Бабась таго поладсь вал. Кавто сеят, цела скал. Сеянь пухонь штердян суре, лембе паця мерть ушуле. Тонеть чевте варьгат кодан, кодат, баба, содан, содан. Недлячистэ ульнесь базар, якась тов, ды рамась Назар. Сея баран, кавто сеят, истя тонстоткак а неят. Понасташот, менчезь сюрост, весень сакал мартос улост. Бабась корты, истя, атя. Вейке сеясь ули Катя, лия сеясь ули Лидя. Пекстыть, вант, илить обидя. Назар атя апак корта, панжи чикор кардазорта. Вана, сеят, тарканк тесэ, чевте тикшесь кардонть песэ. Чопотеме кармась чизэ, Назар атянь сыренизэ, пулакштомо, котавтомо, сыргась сеянь потявтомо. Совась кардось. Кардось чаво. Ютась мелявкс бабанть прява. Косат, Лидя? Косат, Катя? Мейле серьгедсь. Сака, атя! Стардовсь тенек стака зыян. Назар рангстась. Нейке чиян! Тур тарчи, лекси, козы, совась, човонензэ ёзы. Пакся причат, аволь сеят. Марто стоимама а неят. Стенанть яжизь, кардось чаво, марят, чийнить латонть прява, нейке сынст кустема вельде. Бабам валгстасынь верде. Кудов мольсть, кустема тусть, путызь, ладизь, атя кусть. Атясь кузи, лекси, козы, эсь пачканзо. Пазнэнь озны, бабась алдо лезды тензэ, кирди кустеманть вепензэ. Атясь кузевсь, укстась састо, варштась алов, латонть прясто. Каподизе сеянть нерде, гр-р-р нолдызе алов верде. Ансяк рангставсь: "Баба, кирдть! Вай, эзь кирдев! Кедеть чирть! Эно ладно, на омбоценть, тень уш кирдемс саты моцеть!" Гиркстась сеясь кустемаванть, кулдыр-калск лепштизе аванть. Лайши бабась атянть терди. Тона айгоркс цяхи верде, чаво колган, эцить мезекс? Мезекс, мезекс, нама лезэкс! Сёвныть, сюдыть атят-бабат, лангсост раксить паро шабрат. Се бараноськак раки, атянть вакска паркстнезь яки. Мель тосмадизе састо, ды сонсь кирнявтсь латонть прясто. Сиянть мельга Назар атя. Алов литясь, апак фатя, навозь куця куншкас прась. Бабась пря пезэнзэ сась. Назар, стяват тонсь, а стяват, зяро горя ютась пряват. Назар атя кедьсэ невтни. Навоз куцясь баба чевте. Бабась лездась, витемсь Назар, рангстась. Кие тесэ азор? Мон течи баран путан, сисем пракстат лангстот лутан. Оймась атясь, ютась кешне, цилимензэ зепка вешни. Таргась, кевкстни. Мезекс сынек? Адя эно, потявтсынек. Аштек, кудов якан. Туян ведра эли вакан? Атят-бабат апакстома кундасть сеянь потявтомо. Атясь лексезь ашти стядо. Сеянть кедьсэ кирди прядо. Бабась пульзясь сеянть ваксос, ловсось пургси, дорны чакшос. Потявтсть, потявтсть, саты, паро. Ванта, атя, ловсось зяро. Варштась атясь, чакшось, склень! Азе кудов кандык тень. Катянь потявтса монсь ськамон. Иля ярса, учик самом. Ашти Назар столенть вакссо, ловцось икелензэ чакшсо. Пикнезь бульказь ойме човось, окойники бабась совась. Ванта, Назар, таго зяро! Мизолдыть, мелезэст паро. Педизь ловсонть, каясть ваканс. Бабась видькстась: улить прякан, на-ка ярсак, паро Назар. Кудонь кирдий сеянь азор. Татьяна Тимохина, парьпотмаксонь вешниця. Ашти ривезьке лембе каштом лангсо мадезь. Совась тензэ верьгиз, кумозо, ды кевкстни. Мезе теят, кума? Важодян, кума. Арази мадезь? Важодекшнить? Кие кода? Вана мон тевень мадезь теян. Те кода истя? Ривеське пейдезевсь ды мери. Мон превсэ важодян. Ванды базаров молян, медень рамамо. Ярмакот улить. Мезекс монень ярмакне? Монь превень ламо. Превде раман. Арсезевсь верьгизэсь, мейле кевкстни. Кона кияванть базаров молят, кума? Паксява или вирьга? Вирьга, мерсь ривеське, ды сыргась кумонзо ильтямо. Ансяк пачкодсть вирентень. Ривеськенесь пизёл чувто, конань прясо якстердсть ламо пизёл ды кевкстни. Кум, Тон кеменьс маштат ловмо? Маштан. Сестэ, сестэ! Тень кеменьшка пизёлт кургом таньшкавтса. Верьгизэсь раздесь пизёлтнэнь ды ловсь вейкестэ кеменьс. Ловснень максынзе ривезентень, тона каинзе кургозонзо ды мерсь: Кум, тесэ ансяк сисем. Верьгизэсь таго кочки пизёлт ды лови кеменьс. Ривеськенетненьгак сэвинзе ды мери: Кум, манявить, тесэ аволь кемень, ансяк кавксо. Зярдо ривеське пешкедсь, мерсь: Эх, кодамо привет! Течи тонадынь кемень ловомо. Валске марто сон базаров превде медень рамамо тусь. Верьгизэсь салавинька арды мельганзо ды арси: Ужо ванса, кода ривеське превде карми медень рамамо. Вана базароськак. А ялго, а алашасо а ютават. Умарень прамс а козонь. Вансы ривеське, овто медь микшни. Токавтызе нерензэ медентень ды корты: Овто, а овто, тонь медесь салов! Овтось макссь тензэ пешксе кече медь ды мери: На, ривезь, сэвик! Мейле ёвтасок, ломбамо монь медесь эли салов. Ривеське сэвизе меденть ды кортазевсь. Ламбамо медеть, овто, ламбамо. Ансяк пареть потмакстомо. Овтонть истя пек састь кежензэ, натой сельмензэ якстерьгадсть. Ёвкстык лопат парентень, щупик потмаксонзо, пижни сон. Ривеське патянтень те эрявськак. Сон сеске шикадизе понав лапанзо медентень. Медесь тапардазь тапардавсь лапанзо перька. Те тейтерентень туртов, арсесь сон, марямга мерсь. Арась, овто, эзия муе паренть потмаксонзо, нать сон араськак. Овтось цопадизе ривеськенть хиведе, ды базаронь келес пижни, ёвкстык керш лапат, ды парынестэ щупик потмаксонть. Ривеське истя тейськак. А вана те цёранть туртов, арсесь сон, ды мери, ага, муевсь потмаксозо. Овто, ульть шумбра! Киштекшнек ды таргочистэ медь микшнекшнек. Вечкан видестэ кортыцят кецямодонть мизолды овтось. А мон чаволат вечкан. Сынтеме стака эрямом улевель, арсесь пачканзо ривезесь. Явсь овтонть марто ды тусь кудов. Парсте сон те чистэнть каванинзе эйдензэ медте. Аштень чокшне кенкшезэнзэ кибути вачкодсь. Совась верьгиз кумозо. Кода эрят, кума? Ривеське кармась ёвтнеме. Течи молян? Каршон нумоло понгсь. Медь ведра канды. Нумолось монень ёвтнизе исяк келе овтонть пилес совась унжа. Кие овтонть пиле юрга седе пек вачкодсы, сенень сон ламо медь максы. Мон вачкодия сонзэ пиле юрга. Унжась лисексэль, ды эзь лисеве. Вачкодьксэсь шождынель. Ялатеке, неят, зяро медь овтось макссь. Тонь верьгиз виеть ламо. Се медик овтонть пиле юрга. Унжась лиси, парьмедесь тонь ули. Сюкпря превс путомань кисэ. Нейке чиян овтонтень. Бути максы тень медь, тоньгак тертян ярсамо. Моли верьгизэсь вирьга, вансы, каршонзо сы овтось, мельганзо чаво парюски. Шумбракстнесть кавонест, кувать кортасть ривеськеде, ды тусть тензэ инжекс. Овтось вачкодсь вальмас, ривеське сеске лиссь ушов, пейди, медев турванзо нолси. Верьгизэсь кода максы ривеськенень пиле юрга. Сень сельмензэяк чополгадсть. Мезень кисэ, кум? кевкстни ривеське. Унжа пилестэть панян, мерсь верьгизэсь. А те вана салов веденть кисэ! А кармат седе тов парень потмакст вешнеме, пижакадсь овтось, ды синдсь пирявксто эчке палка. Манчицясь аварьгадсь. Парсте понгсь ривеськенень кенгелеманть кисэ. Марина Тарасова. Салмукст. Эрясь вейке тейтерне, кона эзь кунсоло ды эзь лезда аванстэнь. Лемезэ ульнесь Пизёлкай. Весть сон мадсь, пильгензэ путынзе тодов лангс ды истя матедевсь. Сыргозсь, тарказо ашти вирьсэ, чувто ало. Те он, арсезевсь тейтернесь. Те шкане куракш потсто лиссь нумолнэ ды мерсь. Тонь пизёлкай леметь? Истя. Авать эзить кунсоло. Тейтернесь чатьмонсь. Тон содат косат? Таго кевкстизе нумолнэсь. Вирьсан. Те он. Аволь он. Кить а кунсолыть ды а лездыть аваст туртов, сеть тей понгонить. Кода ней кудов пачкодян, апаркстомсь Пизёлкай. Тонеть ансяк сильдей лезды. Те кие истямось? Масторонок прявт, мерсь нумолнэсь. Сестэ сыргатано седе курок сонензэ. Мольсть-мольсть ды пачкодсть валдо кужос. Кува ливтнесть нимилявт. Тосо озадоль ава, кона мезе-бути викшнесь. Те ульнесь самай сильдей. Сон кепедизе прянзо ды неинзе сыцятнень. Монень кудо эряви пачкодемс, энялгадсь Пизёлкай. Мон ансяк сестэ кудо нолдатан, зярдо кандат монень салмукст, мерсь авась. А косто сынь сайсынь? талакадсь тейтернесь. Мольтядо нумолнэ марто лей чирев, тосо ливтнить, салмуксонь салыть. Сынь максыть теть салмукст, мерсь Сильдей, ды венстсь чакшке. Саизе сонзэ Пизёлкай ды сыргась нумолнэ марто леенть вешнеме. Мольсть-мольсть вансызь, умарь чувто касы, алганзо сеель ардтни. Тейтерне, тейтерне, сезнек монень умарть, энялгадсь сон. А сезнян. Мон ёвтнетян Сильдейнень. Ды сон кудова нолдатанзат, мерсь нумолнэсь. Тейтернесь сезнесь умарть, ды сынь сыргасть седе тов. Мольсть-мольсть, вансызь, урнэ кочки, пештинеть. Тейтерне, тейтерне, лездак монень, энялгадсь сон. А лездан. Мон ёвтнетян Сильдейнень, ды сон кудова нолдатанзат, мерсь нумолнэсь. Пизёлкай кочксесь пештеть ды сыргась седе тов. Мольсь-мольсь ды апак учок нумолнэсь кекшсь тейтерненть удало. Варштась Пизёлкай ве ёно ды несь ривезь. Тандавтызе сонзэ, ды тона сеске ёматотсь куракш потс. Зярдо нумолнэнтень сась ёжо, сыргась седе тов. Мольсь-мольсь ды муизь леенть. Малаванзо ливтнесть салмуксонь салыть. Пизёлкай путызь чакшкенть ды энялгадозь мерсь: Салмуксонь салыть, а салмуксонь салыть, монень салмукст эрявить, а максындерятадо, сильдей кудова нолдасамам. Тонат сеске кармасть ливтнеме чакшкенть велькска ды кайсеме тов салмукст. Чакшкесь пешкедсь, саизе сонзэ тейтернесь ды нумолнэ марто сыргасть мекев сильдейнень. Зярдо пачкодсть, тона яла викшнесь. Мон кандынь салмукст, мерсь тейтернесь. Вадря, мерсь авась. Пизёлка чиремсь чувто ало тарканть лангс ды матедевсь. Нумолнось те шкане ёвтнизе Сильдейнень, кода тейтернесь лездась сеелентень, урнантень ды сонзэ ривезде ванстызе. Мон арсян, сон кунсолыця тейтернекс ули, мерсь Сильдей. Стясь, саизе коцтонть, кона ней викшнесь, мольсь пизёлкай малос ды каизе ланганзо. Зярдо саизе, тейтернесь арасель. Панжинзе сельмензэ пизёлкай, икелензэ авазо ашти. Сон стясь, кутмордызе ды мерсь: Авай, мон свал карман кунсоломот, ды улян теть лездыця.